Il faudrait organiser une guerre idéologique, mais aussi législative. C'est ce que suggère la philosophe Elisabeth Badinter, très pessimiste, dans les colonnes de l'Express. Il faudrait changer les lois, organiser une guerre idéologique, mais aussi législative contre les islamistes. Et cela ne se fera pas sans des répliques terribles de la part du camp adverse, de nouveaux attentats, plus nombreux, plus saignants. Cela ne peut plus se régler dans le pacifisme, dit Elisabeth Badinter. Il faut accepter. J'ai vu ça et je vous avoue que j'ai en moi une certaine forme de colère face à cette naïveté qui nous a habité encore ces dernières années, en tout cas une frange importante de ceux qui dirigent ce pacifisme. Moi, je suis quelqu'un de pacifique, vous savez, parce que je connais la guerre, j'en connais les dégâts, j'en connais l'atrocité. Je l'ai menée, que ce soit en Afrique ou au Moyen-Orient. Et il faut être pacifique, il faut aimer la paix. La guerre en soi est un état transitoire, parfois indispensable. Mais je suis pacifique et pas pacifiste. C'est-à-dire ? Eh bien, le pacifisme, c'est la naïveté qui conduit à l'islamophobie et à tout ce qui nous a habités, et à la faiblesse, finalement, et au fait qu'on ne veut pas assumer les risques. C'est-à-dire certains politiques qui ont acheté la paix sociale ? C'est ce que vous dénoncez dans ce livre-là ? Oui, bien sûr. Dans mon livre, j'explique tout ça. Je crois qu'il y a un équilibre à trouver, et je dis que cet équilibre est un courage, entre la fermeté, parce qu'il va falloir de la fermeté, parce qu'il ne faut plus de déclarations maintenant, il faut de l'action, et de l'action en profondeur, de l'action durable, parce que ça va durer des années, parce qu'une guerre contre une idéologie, ça ne peut pas se régler en quelques mois ou en quelques années. Et puis, il faut de l'humanité, parce qu'il va falloir du dialogue, parce que moi, je vais dans ces cités où je vois des jeunes qui sont tentés parfois par toutes ces dérives. Et il faut arriver par cette humanité à ce que la France se réconcilie. Nous n'avons pas d'autre solution. C'est la seule solution. Et moi qui ai commandé les armées avec des jeunes de 20 ans qui s'engagent pour la France et parfois jusqu'au sacrifice suprême, je dis que c'est possible parce que ces jeunes venaient de tous les milieux. Simplement, il va falloir y aller et se retrousser les manches et arrêter de parler. Bien sûr, il faut des hommages, mais il faut surtout beaucoup de courage. Hier, Christian Jacob disait qu'il existait un lien entre l'islamisme radical et l'immigration. Vous êtes d'accord avec ce lien ? Beaucoup d'attaques récentes ont été commises par des gens issus de l'immigration. Je crois qu'il faut contrôler notre immigration, que ces flux d'immigration n'ont pas été contrôlés, que nous avons un problème d'intégration dans certains coins de notre France. Et moi, je vais souvent au Mureaux et je le vois bien. Ces gens se sentent rejetés, ça a été dit d'ailleurs, ils ne se sentent pas aimés. Et il faut arriver à l'inverse pour qu'ils aiment la France. Et bien sûr, ils aiment leur pays d'origine, mais ils aiment la France. C'est ce qui conduit finalement à ces dérives. Un jeune aujourd'hui, il a besoin de s'engager, il a besoin d'avoir un avenir. Dans l'armée, on leur donne cet engagement, on leur donne finalement ce cadre, on leur donne ce souffle avec l'amour de la France qui va parfois jusqu'au sacrifice suprême. Et je crois que c'est peut-être ce qui manque pour éviter cette dérive, parce que sinon l'islam radical le leur donnera. C'est dans cet esprit, Pierre de Villiers, que vous proposez dans votre livre, parmi les mesures pour réparer la France et retrouver une unité, vous proposez c'est symbolique, c'est contraignant, c'est profond, de rétablir ce service militaire qui avait été supprimé en 1996 par Jacques Chirac. C'est ce fameux brassage social, ce dialogue que vous appelez à retrouver dans un rétablissement du service militaire ? Alors je ne propose pas le rétablissement du service militaire, je propose simplement que le service national universel qui avait été dans le programme du président Macron soit effectivement mis en œuvre. Aujourd'hui, on est un peu en panne. Là aussi, il faut peut-être réparer cette idée qui était une bonne idée à laquelle j'étais favorable. Un service national qui montre leur sentiment d'appartenance aux Français, que ce creuset national soit en quelque sorte réparé pour éviter que l'on assiste à des scènes pareilles. Quelqu'un qui est sur notre territoire et qui décapite un professeur qui est un symbole, le symbole de notre éducation, de notre jeunesse. Je suis très axé sur la jeunesse dans mes activités. Je consacre tout un chapitre pour réconcilier la jeunesse avec la France. Et c'est à ce propos que je dis qu'il faut retrouver un creuset national. Alors je ne sais pas si le service national universel est
est une idée qui arrivera à cet objectif. En tout cas, il faut contribuer à cet objectif urgemment. Patrick? Je vous écoute attentivement, Général. Ce n'est pas la première fois. Jusqu'à présent, on vous avait reçu lors de votre précédent livre, j'avais l'impression d'entendre un général à la retraite, toujours très haut gradé dans l'esprit. J'ai l'impression d'entendre aujourd'hui un homme politique qui se prépare à une campagne et pas une campagne militaire. Je me trompe ? Alors, moi, je suis un général, effectivement, à la retraite, et j'essaie d'être un stratège. Ce livre est un livre de stratégie, parce que je pense qu'il faut reconstruire la France à la racine, dans ses fondations, et arrêter de faire de la tactique. Il faut répondre à la question quoi, pourquoi, et pas à la question comment. Aujourd'hui, je trouve que pour réconcilier la France, on est toujours dans le comment, dans l'urgence, dans la platitude temporelle et dans l'espace. Il faut retrouver un peu de hauteur, c'est l'objectif de mon livre, et c'est pour ça que je l'appelle l'équilibre, parce que cet équilibre entre les droits et les devoirs, entre la fermeté et l'humanité, entre la dureté froide et la mollesse tiède, ce n'est pas un livre pour faire de la politique. C'est un livre politique au sens où, effectivement, je traite de la plupart des grandes problématiques qui organisent la vie de la cité.